My sister and I might share the same man, but it can never break our bond. My people, they say wahala no dey finish. Na wetin cross-dresser James Brown dey tell us be that o. She say she and her sister dey get correct bond. Say they fit dey share the same man o, but their bond can never break. Na wetin e dey come out come tell us be that o. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for always being here. To my subscribers, I say a very big thank you. If it is your first time of coming across this channel, please do well to click on the subscription button and then click on the bell icon so that whenever we bring you the latest video, you'll be among the first person to view it. Now, without wasting much of our time, let's roll it. My people, they say wahala be like wetin again? Wahala be like bicycle. Hey, controversial cross-dresser James Brown don hint us that he doesn't mind sharing the same man with his sister, Gracious Brown. You see, the sister name na Gracious Brown, that girl wey no get teeth for mouth. You know, she's actually beautiful, but I wonder what happened to her teeth. You know, he say he no mind. Say even though two of them dey share the same man, say they get bond, their bond strong. E don dey hint us now say, aside the fact say him be cross-dresser, you know, say him also be, you know, the other time, the other kind of person, and you know, say he also like man, you know. The cross-dresser wrote this on his social media post where he gushed over the bond he share with his sister. He actually shared a photo of them together, you know. And as he shared the photo of them together, he noted that they might fight a lot. Of course, siblings fight, they fight well well, you know. They might fight a lot or even share the same man, but it can never break their bond. My people, no be only my ear go hear this one, no be only my eyes go see this one. Say brother and sister, they dey share the same man, you know. Hey, wahala no dey, e no dey finish. This is what he wrote. My sister, my blood, my heart. We might fight and have misunderstanding every time, but I will always love you. We might share the same man, but it will never break our bond, he wrote. Hey, my people. He say they love each other, so tey they dey share the same man. Wahala no too much like this, my people. Recently, guys, if you could remember, I posted it on here on my page, you know. He recently also posted that his dad, him papa, papa wey born am, say they see everything wey they do, everything wey they post, all the things wey they do. Say the dad dey see everything wey him and his sister, even this write up wey he write up, so him dad dey see am, that his dad is proud of him. You heard me right, guys. He say him papa dey see everything wey they post, dey see everything wey they do, you know. Say the papa dey proud of am despite everything that he's doing, you know. That the dad is very, very proud of him o. Wahala no too much like this. He don hint us now say he like man, you know. Say aside the fact that he's a cross-dresser, he's also a gay. Yes, make we talk am outright. He's also a gay because he say he and his sister dey share the same man. What does that mean to you guys? What does that mean? Anyway, biko nu, make una leave una comment, eh? I want to hear your thoughts on this because only my eye, only my ear no fit see this kind thing, eh? Biko nu, leave your comment. I want to hear your thoughts on this.